Jadi mauliate ma di pinompar ni Ompunta Siampudan. Dung naung dipasahat hamu tu hami hadolimuna, asa hami ma antong na marsiaturan, hita na marsiaturan, laho manungkun raja ni pamoruonta, Raja Sihombing Partuat. Tarlumobi di hamu hadoli nami. Dung naung dipasahat hamu tu hami anggi dolimuna, hami na tolu nari, toho ma tutu songon hata ni situatua na mandokkon, tinallik inna ulik-ulik asa tarida oli-oli. Molo deak siangkangan antong hasuhuton, anggi doli ma na gabe panamboli. On pe hadoli, di bagasan las ni roha, hujalo hami antong na pinasahatmuna i tu hami. Mauliate ma. Jadi laos songon i ma didok rohanta, asa pinasahat ma tu pinompar ni ompunta Sipaitolu, pinompar ni ompunta Ompu Raja Sumurung. Hamu ma na marsiaturan, damang. Ise ma hamu na gabe raja panungkun di ulaonta sadari on, didok rohanta, nangkaningan, asa pinasahat ma tu hamuna. Sidok i, mauliate. Mauliate ma di hahadoli pomparan ni Jangjang Barani, songon i nang anggi doli pomparan ni Ompu Hamaltua naung dipasahat hamu tu hami pomparan ni Ompu Raja na Sumurung. Mauliate ma nang di hamu hasuhuton nami, hahadoli pomparan ni Ompu Raja Sumongkop. Dison do hami na tolu, anggi dolimuna, las ma roha nami manjalo. Songon i ma nang di hita pomparan ni Ompu Raja na Sumurung. Dison do hita, dos rohanta. Di aha niba, parcipayung. Songon i nang datu jala anggi. Jadi las ma roha nami manjalo i, di hita saluhutna dison, tarlumobi ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami na diuluhon ni hulahula nami di jolo, Raja Sitohang. Nangkin nunga tangkas diborat protokol nami. Di jolo i ma hamu sihaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu gabe raja sihaliangan, raja panungkunan. Tontu godang do annon calon nami paduduhon hamu raja nami. Tangkas do annon lehonon nami partingkian di hamu di tingkina ate tulang ate. Boha tulang, tangkas pe paduduhon saluhutna ate. Mauliate ma. Songon i ma nang di hita saluhutna pomparan ni si Raja Hutauruk, tarlumobi di hamu boru nami. Asa mangarade ma hamu di lambung nami ate. Songon i nang di hita na mardongan tubu, asa hot hita di ingananta be, taorui suara ate. Taorui suara. Ya, selamat datang juga buat keluarga Daniel Kamto, ada dari Bandung. Tadi minta tempat dulu 40, saya udah kasih, sekarang sudah nggak ada lagi. Keluarga Daniel Kamto, silakan kembali ke sini. Kita sudah disepakati menjadi bersaudara dengan keluarga besar Hutauruk. Ya. Hot ma hita di mulanta be ate. Ini ada boru Hutauruk tiga orang dari Sentul. Ya, selamat datang ya. Boru Hutauruk cantik, masih gadis, sudah ikut di acara ini. Terima kasih. Jadi, dongan sahuta nami ma. Dison do dongan sahuta nami. Adong. Mauliate ma, 10 baru. Songon i ma raja ni amangboru. Nunga boi tabuka na mangkatai? Nunga, raja nami. Tabuka ma di na mangkatai. Hata ni natuatua di amangboru. Parpancur ninna golanggolang, paranggiran jabijabi. Siparsuangon di manogot, siparidion di botari. Porhisporhis di nadangari, tiotio di baudan. Na ipungkaonta mangkatai, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Asa barisbaris ni gaja ma di rura pangaloan. Molo marsuru raja, denggan ma antong di oloan. Molo di oloan, martambatamba ma dalan ni pansamotan. Mangarade ma raja i. Boru nami. Sangap ma. Mauliate raja ni amangboru. Gok huida amangboru. Pinggan pasu, pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulan, na nunga tangkas hujalo hami dison sian raja ni pamoruon nami, Raja Sihombing Lumban Toruan. Borsak Situmorang. Di naung tangkas dipasahat nasida tu adopan nami, las roha nami hatahonon ma antong di tonga ni mangajana. Dison dipasahat hamu pinggan panungkunan na marisi boras pir, boras siribur-ribur. Pir ma tondi madingin, jojang tondi matogu, sai ro ma antong angka ari na uli, leleng ma hita mangolu. Ima tutu. Parbue santi on, parbue pir. Songon i nang di pinggan panungkunan on dipasahat hamu demban sirara uruk, hasoloman ni inanta soripada do sabotulna. Alai anggo ama pe tong do denggan on, amangboru. Sipasindak panaili do, sipaulak hosa loja. Demban tiar, asa tiar ma dalan tu julu, tiar dalan tu jae antong di hita na marhula boru, tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta. Dison muse amangboru, na marisi ringgit na marmata, ringgit na jinetak ni pamarentanta. Asa tio ma inna songon mata ni mual, rintar songon bonang ni galang, tiur ma songon rondang ni bulan antong manarintar songon bintang na burasa antong ulaonta sadari on dipasupasu Amanta na martua Debata. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat tu jalo hami pinggan pasu pinggan panungkunan on, sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Sian pinggan panungkunan on, on do na parjolo pasahaton nami ma tu hahadoli nami, pomparan ni Jangjang Barani. Mauliate. Ondolan na paduahon sian pinggan panungkunan pasahaton nami ma tu anggi doli nami, anggi doli ni hasuhuton, pomparan ni Ompu Hapal Tua. Mauliate. Ondolan na patoluhon on ma pinggan panungkunan, pinggan pasu naung dipasahat tu hami sian ompu, tu ompu, Ompu Raja na sumurung. Amangboru, didok natuatua, hubuat hami tolu sian on, asa tubu ngolungolu. Adong do dison sada nai. Asa sada hamu mangalusi hami. Sada songon daion aek. Unang mardua songon daion tuak. Asa dalan tu panurunan ninna ingkon borusan do na umbosi. Nunga hujalo hami tangkas pinggan panungkunan. Saonnari hupasahat hami ma muse tu hamu gabe pinggan pangalusi. Boru nami. Panulak-ulak muse, pasahat hami. Asa gondang sabangunan ma ulaula ni pargonsi. Nunga hupasahat hami pinggan panungkunan, hujalo hami gabe pinggan pangalusi, marisihon sada ringgit sitio soara. Nunga sada roha nami, nunga sada hata nami, laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i, Raja Hutauruk. Sidok di hami tulang. Mauliate ma, molo naung mangarade do hamu amangboru di sungkunsungkun nami. I do ala naung hujalo hami pinggan panungkunan, manungkun ma antong hami ate amangboru ate. Na uli raja nami. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata, tangkas do hudapothon hami hamu tu ingananmuna on di bagasan las ni roha. Mariaia hamu saluhutna. Minar bohimu saluhutna angka amangboru nami, tarlumobi angka namboru nami dison. Las roha nami dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Nunga bosur hita mangan indahan na las, sahat marlompan juhut, sombu uas taminum aek sitiotio. Mansai tabo sipanganon na pinatupaonna i. Di bibir do anggo daina, di tolonan do anggo tabona. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak i tu bohi, sipasandian holi-holi, huhut sipasindak panailing. Ima tutu. Asa bagot na marhalto ma antong na niagatan di robean. Horas ma antong di hami na manjalo, tu gandana di hamu na mangalean. Na marpanungkun ma hami raja ni amangboru. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, boha ma nang pandokna, sitangkasna ma dipabotohon amangborungku. Mauliate ma raja nami di panangkasi ni sipanganon na hupasahat hami. Sipanganon na martudu-tudu, na marboi bulu di na martanduk. Nunga dihalashon raja i tu sonang roha nami. Asa dohonon nami ma raja nami. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarauna. Tung songon i pe sipanganon na hupasahat hami, Debata ma na pasahat pasu-pasu. Ima tutu. Di na manungkun ma raja i di hata ni sipanganon, alusan nami ma raja i. Panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate tapasahat tu Tuhanta, Amanta pardenggan basa i. Dilean parhorasan di hamu. Panggabean. Las roha nami. Di naung tangkas dialusi hamu hami di bagasan angka las ni roha. Di naung rap hita nangkin manganhon sipanganon na pinatupamuna i. Pangidoan nami antong tu Amanta na martua Debata, asa binanga ni sopit ma inna binonggan di Tarabunga. Tu sanggar ma amporik, tu luang ma satua. Sinur ma antong na pinahan di hamu, gabe ma na niula. Ima tutu. Amangboru, didok na tua-tua, martampuk inna bulung sihubi, margota bulung demban. Marangkup do anggo na uli, mardongan do anggo na denggan, angkup ni na uli, angkup ni na denggan. Sitangkasna ma dipabotohon raja ni amangborungku. Mauliate ma raja nami, i do tutu, asa marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Songon siangkup ni na undur, siudurna songon na mardalan. Siangkup ni parhorasan, siangkup ni panggabean. Asa tangkas ni umur, tangkas ni tuak tona. Asa tangkas hita matu-matu, mangkasan ma antong hita mangomo. Paboaon nami ma raja nami sitangkasna. Nunga marsihaholongan anak nami dohot boru. Dialuhon tu hita na tua-tua. Di angka tingki na salpu, nunga ro hami mandapothon raja i. Alai nunga dos rohanta manjalo pamasu-masuon ni anakhonta sian bagas joro ni Tuhanta. Unduk ma ro hami mandapothon raja i laho marhata sinamot manang marhusip-husip manogu. Nunga dijujur arina, dititi bulanna, asa di tingki on ma hita raja nami marhata sinamot. Songon i ma sitangkasna raja nami, sidok doli ma. Mauliate amangboru, di naung tangkas tutu bere nami pajongjongkon pardongan saripeon di tingki naung salpu i ate dohot boru nami Maimunah. I do tutu anggo ditonahon ompunta na parjolo i, asa tuat ma dohot martungko siala gumi na pinungka ni ompunta na parjolo i, di ihuthononta sian pudi. Sangap do hamu marhula-hula. Huboto hami di amangboru. Ndang imbulu sinuanton hamu huling-huling ni langkophon. Hubege hami nangkin digora hamu tulang Hutauruk. Hulahula na marhahamaranggi Hutauruk, hulahula na manjae Hutauruk. Boha amangboru, pola sungkunon nami be sinamot amangboru. Asa tangkas ujung boru, tangkas ujung bola, patangkas sungkun-sungkunna asa hupatangkas hami di na marboto. Mauliate, pat ni gasa tu pat ni hora, anak ni raja na upa-upa ni na mora, huboto hami do. Sigodang sihumisik do hamu sude amangboru nami, angka pomparan ni na mora do hamu amangboru. Alani antong tutu amangboru, ala tangkas do naung dihatahon raja ni amangboru nami di na naeng pasahathon sinamot, na marhata sinamot hita na amangboru, bangko hami antong.